Dam zel na. Lungdam huai ei. Topa thupha. Pasian hun a tawh Sabbath khat khit Sabbath khat Topa in hong zangsak zel maw. Lungdam mahmah hang ei, i lesson sinte zong thupi semsem. Tu quarter bup vantungmite tangthu phadeuh, Mangmuhna thubu. Tuni pen pengkul sagihte maw, pengkul sagih. A beisa kal nih laite in pawlpi sagih, ciaptehna sagih, pengkul sagih. Sagih cih pen complete number ci maw, a kicing khin cih hi in, tua pen Mangmuhna sungah, Lai Siangtho sungah sagih cih khawng, 12 cih khawng, 40 cih khawng tam mahmah maw. Tham loin, melmuh tongsan online pana member-te tungah zong lungdam hang ei, Pasian thupha hong pia hen la, a za ngai mi khempeuh Topa in a thu ah kilamthakna hong suaksak hen. I lesson kikup ding kipan pah ni, lesson sagihna hi. Lesson sagihna hi in ah, hih pengkul sagihte ahih kei leh seven trumpet ci-in, a masa in pengkul cih khiatna pen Lai Siangtho sungah i et ciangin Israel-te hun lai in e, Leviticus lian 23, neu 24 ah bang na ci gen hiam cih leh, pengkul i cih pen kikaihkhopna, patauh hunte zong, lungdam hunte zong, biakpiakna ah zong, na khempeuh ah kidona ahih leh zong pengkul kizang mahmah. Pengkul khiatna in a ut leh patau zong hi thei, a ut leh biakpiakna kipia ei, aw, kikaikhawm ni ei, mi hanpi hih bang hi ei, na kiging uh o. Ei lamah khuaneu khawngah i tangko dan maw. In tua ciang hih pengkul sagihte pen tutung bang ken zong limtak en, limtak ngai, Uriah Smith te at ahi zongin, i pawl sunga kikhah teng khempeuh khawng zong ngai kawikawi e. In pengkul sagih, ciaptehna sagih, pawlpi sagih cihte lakah pawlpi sagih, Efesa, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea cihte khiatna nei tek ahi ve. A vekpi in Topa Jesu hun pan leitung bei dong, Jesu hong kum kik dong, AD 31 kum pan Topa Jesu hong kum kik dong huam hi. Tua hi in a tuate lakah zong khiatna nei vive hi in ah, pawlpi mi, pawlpi Efesa, Smyrna, Pergamo, Thyatira cihte zong a khomin gen nuam hi lo, a cihnopna gen nuam hi. Tua bangmah ciaptehna sagihte, sakol kang, sakol san, sakol vom, sakol puang, biakna tau cihte. Tua biakna tau a cih leh ciaptehna gukna le a sagihna kikalah tua pengkul lut mawk ahi ve. A hang pen ciaptehna sagihna pen Jesu hong kum nading hi in, tun pengkul sagihna zong Jesu hong kum nading hi in, pengkul khat, nih, thum, li, tua teng pen ka et ciangin ah Roman Empire mun nih, bangci dia, Topa Jesu hun lai pan kipan Roma kumpite lian mahmah in ah, tua a lian mahmah pen Roma gam pen khen nih suak ci ni maw, Western Roman Empire le Eastern Roman Empire. Western ah Justinian kumpipa in, Constantine in ah, Constantinople ni suahna lam a lam nop teh, nitumna lamah pen Pope aana a ap ahi ve. Tua Pope aana a apna pen Western Roman Empire, Roma gam nitumna lam le nisuahna lama khen nih ci ni maw. In a toma i theih dingin, pengkul sagihte lakah li pen nitumna lam Zawmah gam kiat ding, literally in a taktaka a cih bang liana a pianzia tawmcikin kikum ni. Tua ciang nih leuleu nga guk, nga guk pen i a sih Roman Empire nitumna, nisuahna Zawmah gam kiat ding gen hi inah, a sagihna pen ei khempeuh tawh kihuam leitung khempeuh a ding hi cih khat a tomin thei ni. A masa li teng Western Roman Empire nga guk nih tegel pen Zawmah gam nisuahna kiat ding, a sagihna pen hi inah, tuate a tomin gen masa ni. I lesson sungah a pengkul bek gen lo mawk inah, i Sunday ni bangah Prayer of the Saints in tua biakna tau nuai-a kikote, a takah biakna tau nuai-a kikote in Topa aw, bangte in bang tan vei sawt ding hiam cih hi inah, hih pen AD 1500 le cih khawng khat pana, 1500 Reformer-te hun pan kipana, 1798 kum Napoleon galkap mangpa General Berthier in Pope Pius gukna a mat ciang dong kikal hi in, na sia lua ahih cianga Topa aw, bangtan vei sawt ding hiam cih hi in. Hiah tua teng i gen ma inah, i lesson banah i pai ma in a tom kim inah pengkul sagihte hong sut semsem ning in maw, tuate i lesson zom ni, i hun in cing kenteh. In pengkul khatna pen Zawmah gam nitumna hong kisiatna hi inah, a kisiatna ding pen a cilcil ah Alaric a kici Zawmah galkap a hang mahmah khat inah Germany te tawh kipawl inah, tua Germany te tawh hong kipawlna pana hong sim uh ahi ve. Germany te tawh kopin hong sim masa in, hong sim ma deuh liana tua laitaka om ahi Roman Empire ah a ukpa pen i AD 395 kum January kha in hong si ahi ve. Tua mana Goth le Alaric a kicite in Alp mual pan gialpi kia bangin hong kantan in hong sim uh hi ci ahi ve. Tua mana hih gialpi pen pengkul khatna gialpi kia cih pen, tua a galsimna pen gialpi kia bangin tua numel kantan in hong sim uh hi ci. Tua mana AD 411 kuma Rome hong sim ta in a hong zo gawp uh hi cih maw. Tua manin kithahna sisan luannate nasia mahmah ahih manin gialpi le meikuang le sisan ci-in kamsangpa in na gen, tua a gen pen tua Alaric te in ah Zawmah gam nitumna lam a kisiat masak pen ding a genna hi. A zo ciangin van manpha tampi tak kham, ngun, sui, sum, ngo, ana tampi tak la in ah Italy leitaw lamah gun nuai-ah phumsak in, tua phum dingah sila tampi tak leitosak in phumsak in, a phum khit teh tua a sila teng khempeuh a vekpi-a that ahih mana tu dong koi ah om hiam cih kuaman kimu lo hi cih thu maw. Tua pen a tomin ah pengkul khatna, pengkul nihna leuleu teh no ama a Lai Siangtho a na sim le cin i Mangmuhna a lian 8 a neu 8 pan 9 hi in, hih pen bang gal kici hiam cih leh a pengkul in zong sim leng Mangmuhna a lian 8, Mangmuhna a lian 8. No, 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 boy. Pengkul khatna manta. Khatna pen sisan tawh kihel gial le mei hong om in ah leitungah kibusuk a, leitung seh thum sawt seh khat kangtumin, singkung seh thum sawt seh khat kangtumin, lopa hing khempeuh kangtum hi ta pen pengkul khatna. Tua pengkul nihna pen na ngai aw le aw. Vansawltak nihna in pengkul nihna mutanna a nak lian mahmah a pumkuan zuaizuai mualpi bang khat tuipi sungah kilawnsuk hi. Tuipi seh thum sawt seh khat sisan suak a, tuipi sungah a nungta ganhing seh thum sawt seh khat a si uh hi. Tembaw-pite seh thum sawt seh khat kisia hi. Hih teng tuipi tembaw ei na ngai leu cin hih lai-ah a taktaka Pasian in hih banga a muhsak bang lianin a piandan a tawntungin Lai Siangtho pen a kop a gen maw? Gentehna in Jerusalem kisiat ding a gen laitakin leitung bei ding tawh gen kop aina. Jerusalem kisiat ding zong hi taktak, piang taktak. Tua bangmah leitung bei ding zong piang taktak. Tua banga gen kop lian. Tun hih lai-ah zong pengkul khatna, pengkul nihna hong pianna zong piang taktak. En le cin hih gal kidona pen, hih pengkul nihna pen maritime gal kici ci ai ve. Tua taka a kihel pen Vandal-te in Africa pana hong simto uh ai ve. Mediterranean gun ka, tuipi kanin ah hong sim uh in, AD 455 kumin Tiber kici tuinawl hong tung, tui kam maw, tui piau ah hong tung uh a, i Peleg khuapi panin ah a tul a sim gam mite hong manin sila in neisak uh a, tembaw 1300 tawh hong pai uh a, tuate lakah tembaw 1100 sia hi ci ai ve. Hih lakah pengkul nihna ah gen pah ai ve. Tuipi sungah a nungta ganhing seh thum sawt seh khat sia, tembawpite seh thum sawt seh khat a kisia hi ci ai ve. In hih takah a taktaka zong kisia in mailam huna tua i leitung bei kuana dinga zong a nih in a gen kop zia maw? Tua khat. Tua ciang pengkul thumna, pengkul thumna muta meilah kuang tawh kibang. Ngaihsun aw, meilah kuang tawh kibang meipa maw? Aksi lianpi khat van panin hong kiasuk a, gunte tuinakte seh thum sawt seh khat tungah a tu hi. Tua aksi min gamsai ahi hi, gamsai. Kha ni ngai maw, a kha mahmah. Tuite seh thum sawt seh khat tuikha suak uh a, tua tuikha hangin mi tampi a si uh hi. Pengkul thumna, a thumveina hih takah Anderson, Uriah Smith i atna, Uriah Smith ei pawlte Lai Siangtho, hih Daniel Revelation ka lak lai uh a, ka handbook uh a ka neih uh Uriah Smith at maw? A thumveina ciangin Han, hihte a thumveina pen, hih pengkul thumna pen Han ten hong sim uh a, a makaipa min pen Attila kici hi. Hih pa pen a lau thei lo pa cihna hi a, amah le amah Pasian satna khau, the source of God ci. Dena i Lai Siangtho sim mah bangin ah, amah le amah kici in ah, dena lopa pawl seh thum sawt seh khat a cih mah bangah hih takah bang ciam, aman bang ciam cih leh, tua banah ka sakol in a tuatkhak na mun peuhmah lopa po zo nawn kei ken inteh ci hi. Tua manin tuhunin Han cih kammal a kizat sialin a susepa cihna hi. A kithat kha lo a cian lai mite zong kisik tuan peuhmah lo uh hi ci. Mawhna hiah hehpihna kong khak khit ciang, gimna nam sagih hong kibuak ciang, gimna nam sagih hong kibuak ciangin ah, gimna nam sagih a thuakte nasia takin Pasian ko sia uh a, a mawhna panin kisik tuan lo uh hi ci maw? Thupi ai ve. Pengkul lina simsin ni aw. Pengkul lina, ni seh thum sawt seh khat, kha seh thum sawt seh khat, aksi seh thum sawt seh khat, tuate seh thum seh khat a mial tek dingin a sat khin hi. Sun seh thum seh khat le zan seh thum seh khat khuavak kei hi, khuamial deuh maw, khuamial in tuam, khuavak sak teng khempeuh. Ka et laitakin vankim lai-ah a leng muvanlai khat in a dang vansawltak thumte mut ding pengkul gingte leitunga teng mite tungah gimna, gimna ci-in nakpi-in a awtna ka sa hi. Pengkul thumna, pengkul lina khit ciang, wow, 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 ci Mangkam in maw. Hia ei pau in a bel gimna, gimna, gimna hong cihsak ven. Hih pengkul lina pen Mangmuhna a lian 8 a neu 12 hi in, i 476 kum ciangin barbarian te in a makaipipa uh Odoacer in Rome ah nitumna lamteng 470 in bei kiuhkeuh hi. Hih barbarian gal kidona ahih leh mulkimhuai mahmah hi. Ahi hangin Rome kumpi gam hong beina pen genkholhna a tangtunna hizaw hi. Ni kha aksi le khuamial cihna in hih khuamial hun hi, Dark Ages. Tua hunin Lai Siangtho kizang lo, Lai Siangtho hal mang uh, pai mang uh ahih ciangin tua khuahun, khuamial hun cihna hi. In Rome ah nitumna lamteng khempeuh kisia khin ta a, tu-in vantungmi in wow, wow, wow ci-in hong hi, bang hang hiam cih leh pengkul nunung thumte hong paita ding hi ci ahi ve. In nasia zaw tham dingin hong paita ding hi. Ahih manin i vantungmi pengkul sagih a, lina a tum pen in nasia taka wow, wow ci hi cih maw. Ka en ngana en samsam ni. A mut le leitungah a kia aksi khat ka mu hi. Van pan leitungah a kia aksi khat ciamteh aw maw. Tua aksi kawhawmvang honna tawhtang kipia hi. En lecin aksi pen kawhawm tawhtang kipia. I bottomless pit ci Mangkam in maw. Amah in kawhawmpi a hon ciangin tua sung panin pum mei phualpi khu bangin meikhu a suakkhia hi. Tua kawhawmpi panin meikhu in ni le van a mialsak hi. Tua ciangin meikhu lak panin kauphe le leitungah a tuaksuk uh a, lei-ah aikam vangliatna bang, vangliatna amaute kipia hi. Tuate tungah leitunga lopate ankung khempeuh ahih kei leh singkung susia loin a taltang tungah Pasian ciaptehna a nei lote beek suksia ding kihilh hi. Pasian ciaptehna a nei lo teng suksiat ding kihilh hi. Hih lai-ah hehpihna kong kikhak khin ahi ve. Hehpihna kong kikhak khin ta hi na. Hih pengkul ngana ah khak khin ahih cianga Pasian mite kikhoih kha lo. Gimna nam sagihte keta amaute in a thah ding uh vangliatna kipia lo a, ahi hangin kha 5 sung gawt kigawt thei bek hi. Tua a thuak uh gimna aikam in mi a deh ciangin a nat bang hi. A taktak momai, aikam i cih momai zong a cih zong om in ah, tua in mi sisak lo. Ahi hang na mahmah. Ngaihsun o, gimna nam sagih hong kiat ciangin si het nai lo napi in na mahmah khin. In hih takah tua hun laitakin mite in sihna zong ding uh a, ahi hangin a mu kei ding uh hi. Amaute a si nuam ding uh a, ahi hangin sihna in amaute a pel ding hi. A khenna bang thuak, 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 thuak ding momai aikam om e, aikam in a mei in gu nei ahi ve. Tua pen ahi hang mi si lo ahi ve, kisi lo maw. Khai le hiah hih takah Uriah Smith i atna hong sim ni maw. Hih hunin Arabte hong khangto mahmah hi. Arabia pen khuamial kawhawm kici hi tua lai-in maw. Tun hih takah kha lamah hiah i Dark Ages 1738 kum panin 1798 kum kikal sung maw. In ahi hang hih takah zong Arab sung zong khuamial kawhawm kici taktak hi a, literally a taktakin. Bang hang hiam cih leh sehnel gam hi a, bangmah po zo lo ahih man hi. Tua hun laitakin Muhammad hong khangto in meikhu bangin mun khempeuh hong zel hi. Hiah a literally in a tanglai a beisa hunin Muhammad hun lai-in Muslimte hong khan lai-in maw, mun khempeuh hong zel hi. Upna mah loin mun khempeuh hong luahin gospel thu dal mahmah hi. Meikhu kawm panin a hong paikhia kauphe pen Muhammad aksi tawh tang kipia pa pen Muhammad hi ci, amau hun lai-in maw. In AD 632 kumin Arabia minamte in Syria a sim ding laitakun Muhammad a panu ahi Abu Bakr in a thugente genkholhna Mangmuhna lian 9 neu 4 a a tangtunna hi. Bangci gen hiam cih leh, Topa ding gal na sim uh ciangin nungkik ngei kei un, numei le naupangte sukhak kei un, singteh lote a kul lopi-in sat kei un, singgah nek theihte khawi un, ganhingte zong mawk gimsak kei un. Na nek theih ding teng bek uh la inla ne un, that un. Pasian in, Pasian nasemte bangmah cih kei unla, Satan nasem na theih peuhmah uh a guh a tang suksiat loin nusiat kei un ci. E. Gibbon, The History of Decline and Fall of Reformation Empire ci a, tua laibu sungah chapter 51, laimai 10na hih bangin gelh hi. In hih pengkulte a taktaka a tunna ciang Uriah Smith in hong gen. Mangmuhna lian 9 neu 7 pan 9. Tua bang lianin tangtunga a mai-ah mihing mai bang, a mai mihing mai, a khamul nei, numei sam bang a cih pen khamul nei. Tuate a sam sau cihna hi na, kham tawh kibang kumpi lukhu pen bang hiam cih leh tua Arab ten dial khim ciat uh hi ci. Tuate humpi ha tawh kibang a cih pen galhang lua uh, lau lo uh, a sakolte uh kauphei tawh kibang a cih pen Arabia sakolte hi a, Hebia kamin Abaddon a khiatna pen a susiapa, Greek pau in Apollyon, beisak ta cihna hi. Kha nga pen kha khat ah ni 30 om ahi na, ni khat kum khat ahi na. Tua cianga kha nga pen ni 150 sung sawt ding. Tua pen Numbers a lian 14, 34, Ezekiel a lian 4 a neu 6 te ah ni khat kum khat in sim in ci ahih manin ah, hih E. Gibbon in a genna ah, July kha 27 ni in ah Ottoman in a masa penpen in Nicomedia sim a, tua pana kipan a sim ciangin ni 150, kum 150 pen koi ah tung lian hiam cih leh, 1449, 1299 pana a pat lian hi in ah, ni 150 pen 1499, 1449 ciangin ah cing lian hi. Tua ni 150 sung a cih nangawn a literally in cingsak uh ahi ve. Pengkul gukna en ni aw. A gukna pen Pasian mai-ah khambiakna tau kite panin awging khat ka za hi. Hih khambiakna tau ki pen burning of incense, siangtho mun hi. Siangtho bel mun lut nai lo Topa Jesu. Tua pana a genna ah, tua in pengkul tawh vansawltak a gukna kiangah ci maw, Euphrates gunpi a kilen vansawltak lite khah un a ci hi. Mangmuhna lian 7 ah huih lite len bang a khiatna gal om loh nadingin Pasian silate a taltang tungah ka ciapteh khit matengin huih na nungsak kei un ci a ina. Tua ciangah tua huih lite a len pen tun hih tekah khahsak ta o cih maw? Tua le khah le bang ci ding? Gal hong om ding, sisan luanna hong om ding cihna hi ve. In hehpihna kong kikhak ta. Euphrates gun i cih pen Mangmuhna a lian 16 ah gimna nam gukna zong Euphrates gun kang a ina, i nisuahna lam le nitumna lam gal kido theih nadingin Armageddon gal a kici pen. In hih Euphrates gun pen bang a gen upna a Babylon khua gei a Babylon khua sunga a luang pen Euphrates gun hi. Euphrates gunpi a khen van khahkhia un a ci hi. Hih nai, hih ni, hih kha, hih kum lian a dingin a kigingsa a kikoih tua vansawltak lite leitung mi sehthum suah sehkhat that dingin kikhahkhia hi. Sakol tungtuang galkapte awn 200 a pha uh hi. Tuate a phazah ka za hi. Ka mangmuhna ka muh sakolte tungah hih bang ahi hi. A awmdalte uh meikuang bangin sana cipdup le kat bangin a eng hi. A san tawh, a dum tawh, kat mel cih cianga yellow naipak maw? Hih teng thum na ciamteh le cin, sakolte lutang a humpi na ka lutang tawh kibanga a kam pan un meikhu le kat suakkhia hi. Amaute kam ah suakkhia mei, meikhu le kat gimnamte, gimnam thumte in mihingte sehthum suah sehkhat a thatlum hi. Sakolte kam sunga le a mei uh ah vangliatna om hi. A meite uh gul bangin lutang nei-in tua tawh mi a liamsak uh hi. Hih pulpite in a thah bang a om lai, a thah bang a om lai. Leitung mite a khut tawh a sep uh nate panin a kisik nai kei uh hi. Siatna ahi hang tua gimna bawlte kisik tuan lo. Amaute in dawite, kham, ngun, sumngo, sing le suang milimte, khuamu thei lo, khuaza thei lo, lampai thei lo milim biate a tawp tuan kei uh hi. Amaute tualthahnate, aisannate, numei le pasal paktatnate, guktatnate zong a kisik tuan beek kei uh hi, ci zen ai ve. Hih pen kul gukna, hihte a sagihna pen Mangmuhna a lian 11 a neu 15 a kanto in cin maw? A gukna hi a Uriah Smith sunga a gelhna hong simsin ning aw. Hih pen 1830 pan 1844 hi, the Great Disappointment hun sung hi pianin, Pasian thu hong kitangko in Pasian thu mi khempeuh hong tua khitte pen kul gukna hong gin ciangin vantung mi lite in huih lite khah ta cih pen hehpihna kong kikhak ta. Mangmuhna lian 9 a neu 14na pen Lai Siangtho siamte in kua hi ci hiam cih leh Ottoman Empire bulpite ahi Aleppo, Iconium, Damascus le Baghdad te hi ci uh hi. Hih lite maw? Mihing lite dena en Mangmuhna simte. A hangin hih khuate, hih khualite Euphrates gun gei-ah teng uh hi. A neu 17na leuleu pen i Turkey sakol tuangte in gal a sim uh ciangin bang ci uh, a puansilhte uh a mel dena a san a dum naipak ci viang maw? Hih lai-ah a sakol galkapte a puansilhte zong a san tawh a dum tawh le kat banga eng tawh, kat banga eng cih pen naipak maw? Hihte a Lai Siangtho sunga bang liana a galkapte in gal a sim uh cianga a silh uh cih thu hi. Hih hun lui lai-in Calvary man te in Gal a sim uh ciangin sagol tungah tuan kawmsa un a kawng uh ah meisel thuah kawmsa in gal sim uh a, tua pen zawnin sagol kam sung pan meikuang suak in mu hi. Hi lai a maw. In a taktak a tangtung ahi ve zawnin a piang ning teng mu maw. Muhammad nungzui thakte tuihualpi tawh zong na gente a Europe gam sung khempeuh lingsakin gam khat khit gam khat pai kawikawi in, ahi hangin Egypt te makai Sultan le Muhammad Ali hangin ah 1838 dong gam khat khit gam khat a banbanin lel kik uh hi. A sawt loin Constantinople in Egypt hong la leuleu a, tua Sultan te Europe te tungah huh ding hong ngen uh hi. Ottoman te ai-awh dingin amau London ah conference hong sam in ah, i England te tawh Russia tawh Australia, Austria tawh i Persia tawh Athens tawh Bay le Greece te tawh hong kikum uh hi. In tun hih genkholhna thu en kik ni, ni khat, kha khat, kum khat sung a liat ding hun sung hi hi. Kha nga tawh kisai i sut khin hi. 1299 pan kipan 1449 ciang hi a, hih genkholhna ni khat, kha khat, kum khat pen a vekpi gawmin 391 hi a, 1449 le 391 gawm le hang 1840 hi lian ahi ve. Tua in July kha 27 ni 1299 kumin Ottoman in Nicomedia sim hi. Tua kum pen 150 hong kipatna lian hi a, tua nai khat gawm leng ni 100 le ni 50, ni 15 hi a, hih ni 15 pen July kha 27 te gawm peh leng August kha 11, 1840 hi lian hi. In pengkul sagihna pen hehpihna kongkhakna hi. Hih leitung kumpi pen Jesu kumpi hong suakta ding. En le hang, Mangmuhna lian 11 a neu 15 ah pengkul sagihna, vansawltak a sagihna in pengkul mut a, vantungah aw ngaih mahmah khat gingin, leitung gam teng i Topa gam le ama Khrist gam suak zo a, amah in a tawntungin a uk den ding hi a ci hi. Hih lai-ah en le hang, i genkholhna bang lian in ah tangtung takpi e, tangtung takpi in ah, hia pengkul sagihte a banban a, a sagih mah a mei a cihte i bang hiam, tembaw a cihte bang hiam, i aksi a cihte bang hiam, tua teng amau a galkapte in i meikhu suak, van panin aksi kia cihte khiatna nei, tua teng khempeuh a takpi in tung a, tun a sagihna en le hang, hehpihna kongkhak ding gen a, Topa Jesu hong paisuk dong gen hi. I Mangmuhna a lian 10 a neu 1 pan 11 ah bang na gen hiam cih leh, laibu neu maw, laibu neu. I hun nong cing dektak mai nong khol lo. Mangmuhna a lian 10 a neu 1 panin sim le hang hih, i hun a cin ding le a Lai Siangtho zong sim lo in ah, a thu in gen leng a. Tua ciangin a that vansawltak dang khat vantung pan hong kumsuk ka mu uh hi. Meipi puantual silh a, a lu tung san ah sakhitui hup khat a om hi. A maitang ni tawh kibang a, a khete meikuang tawh kibang hi. Amah in a khut sungah laizial neu khat a tawi hi. A taklam khe in tuipi sik a, a veilam khe in leitung a sik hi. Humpinelkai hawk bangin ngaihtakin a kiko hi. Amah a kiko ciangin kekia ging sagihte in thu a gen uh hi. Kekkia ging sagihte in thu a gen uh ciangin a gelh dingin ka kithawi hi. Ahi hangin vantung panin aw khatin, kekkia ging sagihte thu gelh kei inla imcip in, hong ci ka za hi. Hih lai-ah khatna, vantung pana hong pai vantungmi pen Topa Jesu. Tuipi le a khelang khatah lei a sik pen leitung khempeuh, tuipi khempeuh a vekpi huam. A lai-ah a khut a lai tawi in tua lai pen, bangci dia, gelh dinga ka kisak le gelh nai kei in ci-in, a takah zawhang hun khawngin thu a kitel nai lo, a kigen hang a kitel lo dingte sincip in ci-a kamsangte kiangah a gen maw. In tua pen, tua ciangin a neu 5 pan 7 ah, tua hun laitakin sihna, a len 10. Tua ciangin ka muhsa tuipi tung le leitung a ding vansawltak in a taklam khut ah vantung lam a lamto in, amah a tawntung nungta lianpa vantung le a sunga om mite khempeuh le leitunga omte khempeuh le tuipi sunga omte khempeuh in a piangsakpa lo in kiciam a, a zekai nawn kei ding hi. Ahi hangin vansawltak a sagihna in a pengkul a mut kuan laitakin ama nasemte ahi kamsangte tungah a zaksa bang tektekin Pasian thuthukte a tungkim ta ding hi, a ci hi. Tua ciangin van panin ka zak thu tua aw in khatvei hong gen beh lai-a, pai inla tua tuitung le leitung a sika vansawltak khut sunga laizial a om va la in. Tua ciangin va la in hong ci hi. Tua ciangin vansawltak kiangah pai-in tua laizial neu hong piak nadingin ka ngen hi. Amah in, la inla ne in, na gil sungah thuk dinga, thuksak dinga, ahi hangin na kamah khuaizu bangin a khum ding hi, hong ci hi. Tua vansawltak khut sung pan tua laizial neu la-in ka ne hi. Ka kam sungah khuaizu bangin khum a, ahi hangin ka nek khit ciangin ka gilpi sungah a thuk hi. Tua ciangin keima tungah nangmah, nang in mi tampite, minamte, paute khempeuh, kumpite tawh kisai genkholhnate na gen kik pelmawh ding hi, hong ci hi. Hih tawh kisai pen, 1844 The Great Disappointment a muhkholhna hi. In tua laizial pen tangthu i ci dia, tangthu hi a, tua laizial pen ne a, a nekte a kam sungah khum pen William Miller hong kipan in ah 1844 in thu hong gen teh, Jesu hong kum ding thu hong gen ciangun mi khempeuh a kam sungah khuaizu bangin khum na ci na uh a, nuamsa mahmah, bangmah it nawn lo, a inn uh a lo uh zuak in mi khempeuh pia in amau Jesu a dawn ding vantung a leng ding mawk ahih ciangah a kam sungah khuaizu bangin khum hi. Ahi hangin a dawn uh teh zingsang pan ngak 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 in hong tun loh teh bangci, nasa uh, kap uh, ciah kik uh in a taktak a tua pen a gil sungah kha mahmah hi cih hi in, hih mah, Mangmuhna a lian 10 sunga thu tawh kisai pen genkholhna tangtun nadinga 1844 hun lai-a The Great Disappointment thu hi cih thu le, Mangmuhna 11 a en leuleu ni aw. Ka teci nihte, Mangmuhna 11 a lian 1, a neu 1. Tehna ciang tawh kibang pumpeng khat kei hong kipia a, teh cih pen, kitawi teh cih pen thukhenna, thukhenna kinei. Belshazzar in Babylon gamah Jerusalem biakinn sung pana a pa in a lak khamhai tawh zu a nek pen A nek laitakin kawm tungah khutmom khatin lai kigelh. A khiatna pen Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Na mawhna kitawi khai a na cing kei hi. Tua manin na gam pen Media le Persia te khut tungah kipia hi ci ahi ve. In hiah ciang tawh teh cih pen thukhenna ahi ve. Pai inla biakinnpi le biakna tau teh in. Tua lai-a om a biate sim in, ahi hangin a tual pualam Gentile-te kipia ahih manin nusia in. Amaute in khuapi siangtho kha 40 le kha 2, kum 3 le a lang, ni 1000 ni 260 a kibang. Ka teci nite in vangliatna kipia dingin amaute in ippi puan silh in, ippi puan cih pen dahna, lungkhamna. Ni 1260 sung genkholhna gen ding uh hi a ci-in hong gen hi. Hih teci nihte kua? I hun in a cin loh manin gen suk ziauziau leng minute 10, minute 5 khawng in sam lai in. Hih teci nihte pen Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak, Pasian thu. Hih Piantit tawlan ziu hun la French Revolution hun lai in a Lai Siangtho khempeuh a vekpi in a suksiat sawm uh in a, in hal mang ding, pai mang ding a cih tua hun sunga mi khat bekin Lai Siangtho thu thei lo, khuamial gam, Dark Ages a cih maw, hih leitung Topa mai-ah a ding olive kung nihte in meivak tunna nihte ahi hi. Ka teci nih tawh kisai tuate khempeuh pen Lai Siangtho le Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak hi a, tua bang lian mah in hih takah dawimangpa in i thuman thutak selcip in a, i mite khempeuh khuamial lakah koih uh hi. In dena kha 40 le kha 2, kum 3 le a lang, ni 1260 cihte pen Dark Ages hung hi a, Roman Catholic te a liat sung, mi a thahthah sung, Reformer te hun hi lo, sorry. Justinian kumpipa in Pope aana a piak kum 538 kum pan kipan a, Napoleon galkap General Berthier in a thah, a mat, 1798 kum kikal sung pen ni 1260, kum 1260, kha 40 le kha 2, kum 3 le a lang a vekpi in Daniel a lian 7 le Mangmuhna sungah a gente maw. In hih takah en i dong khat cik, hih pengkulte le hih i ciaptehnate khempeuh in bang gen nuam hiam cih leh Topa Jesu hun, Topa Jesu a kahtoh pan kipan Jesu hong kum kik ding kikal sung khempeuh, nambat khat pawlpi sagih, nambat nih ciaptehna sagih, nambat thum pengkul sagih, tuate khempeuh in hih hun sunga thupiang dingte khempeuh genna hi. Ci ni ei, lungdam ei, i hun in cing lo. Pasian in hong ompih hen la, hong telsiamsak hen. Mai Sabbath te kimu kik ni maw?